El la lando. De kia lando? Ah, de kia lando mi estas? Ah, okej. Ho, ve, vi ne rajtas diri tion. Vi nomiĝas Adi. Adrian. Adrian. Vi estas de... Jes. Ho, ja, vi ne rajtas diri tion. Ah, forgesis tion. Kion? Ke li estas de... Ah. Vi povas skribi. Estas manĝante en Boldon. Carlos instigis nin filmi ĉion. Tre bongusta. Registru min por sendi al mia patrino. Saluton, Manu. Fek al Zamenhof. Manu, via patrino ĵus aŭdis vin insulti nian karan majstron. Hijo de puta. Ĉu vi iam vidis reklamon de freneza televidprogramo kaj pensis: "Ho ve, mi ŝatus, ke ni havu tion en Esperantujo"? Bone, jen via revo realigita. 17 junuloj konkuros dum 10 tagoj vojaĝante tra kvar landoj de Eŭropo, plenigante la plej frenezajn, stultajn kaj amuzajn defiojn. Vi ne rajtas krokodili. Kiuj atingos pli da poentoj kaj iĝos la unuaj venkintoj de tiu ĉi vojaĝkonkurso? Honde, ĉu ni estas la unuaj? Malkovru tion en la nova serio en Esperanto. Bonvenon al Esperanto Senlime! Estas la 24-a de julio, kaj ĉiuj partoprenantoj jam alvenis al Roterdamo. Ili kunvenas en la salono Kanado de la Centra Oficejo, kie troviĝas tiu belega skulptaĵo de la mujosa Zamenhof kaj la portreto de la eminenta eksprezidanto de UEA, Leonardo Popov. La organizantoj klarigas la tutan konkurson kaj disdonas la bezonatajn ilojn. Saluton al ĉiuj! Saluton! Ni estas Lila Teamo kaj ni partoprenas en vojaĝkonkurso. Jes, kaj ni nun provas la mikrofonon. Antaŭ ekiri al la loko, kie komenciĝos la ludo, la homoj interkonatiĝis, provis la registrilaron, vizitis la ZOO-on, ricevis T-ĉemizojn kaj pinglojn kun la emblemo de la serio kaj multege kantis. Fakte, de jam mi rekomendas, ke vi alkutimiĝu al la hazarda kantado, ĉar ili kantos tre fek-ofte. Almenaŭ ŝajnas, ke Manu ĝuas la kantadon. Momenton! Vi ankoraŭ ne konas la homojn, do eble mi lasu, ke ili prezentu sin mem. La Bierknaboj. Allo? Esperanto? Mi estas Mikael, jes. Kun kiu mi parolas? Pesquera Alonso. Ah, jes, Carlos, Carlos de la Esperanto-Junularo, ĉu ne? Damna sekto, damna sekto Esperanto. Estas projekto kaj vi serĉas partoprenantojn. Vojaĝo? Vojaĝkonkurso? Estos senpaga biero? Ah, bone. Kial vi ne diris tion tuj komence? Kial ne? Jes, mi partoprenos. Enskribu min por Esperanto Senlime. Dankon. Jes. Ĝis, ĝis, ĝis. Interesa afero. Saluton al ĉiuj, karaj! Kiel vi fartas? Mi nomiĝas David Ruiz Sánchez, kaj mi estas kataluna junulo, nuntempe loĝata en Barcelono. Mi estas nuntempe 23-jaraĝa, kaj mi estas aktivulo ene de la Esperanta movado de antaŭ jaroj. Do, vere por mi, Esperanto Senlime estas nekredebla. Mi kredas, ke povas oferi al mi multege da sciaĵoj kaj spertoj rilate al interkultureco, rilate al koni novajn homojn, rilate al koni novajn landojn, kaj vojaĝi daŭripovece. Do vere mi tutsekuras, ke tio estas afero, kiu mi kunportos kun mi por ĉiam. Mi esperas, ke ni revidos nin baldaŭ. Ĝis! La Ruĝa Teamo. Saluton, mi estas Severia, kaj mi volas esti parto de Esperanto Senlime. Mi ŝategas vojaĝi, mi ŝatas trajnojn, do mi ne dubas, ke mi ĝuos la vojaĝon ekde la komenco ĝis la fino. Do jen, mi pensas, ke mi meritas esti de tiu ĉi petvetura aventuro. Mi jam prepariĝas dum multaj jaroj por ĉi tiu projekto. Unue, mi eklernis kiel kontroli la venton, due, la akvon, poste, la fajron, kaj fine, la teron. Mia nomo estas Mangirdas, kaj finfine mi pretas por Esperanto Senlime. Jojo. Saluton, karaj. Venu kun mi. Mia nomo estas Jaime. Mi venas el Ekstremaduro, Hispanio, sed mi loĝas nun en Barcelono, Katalunio. Kaj mi volas partopreni Esperanton Senlime, ĉar mi pensas, ke tio povas esti tre bona okazo por esperantumi kaj vojaĝi senlime kaj precipe senpage. Tio estas ĉio. Dankon. Ĝis. Saluton, mi estas Jordi, mi estas de Barcelono, kaj mi tre forte volas partopreni al vojaĝkonkurso. Ne nur pro la poentoj, sed ankaŭ por amikumi, vojaĝi kaj multege amuzi tra la vojaĝo por Eŭropo. Ni ekvidos. Violaj kateidoj. Saluton, saluton! Mi estas Kati kaj mi nun estas en mia ĉambro, sed mi volas vidi la mondon. Pro tio mi kandidatiĝas al la Esperanto Senlime vojaĝkonkurso. Mi esperas, ke mi havas ŝancon por esplori aliajn landojn per la trajno, ekkoni novaj homoj kaj fari defioj. Mi estas tre motivita. Mi ege, ege ŝatos fari tian sperton. Do, ĝis! Saluton, mi estas Idmante. Mi estas sufiĉe nova esperantisto. Mi volas plibonigi mian Esperanton. Mi ŝatas vojaĝi. Mi komencis vojaĝi ne tiom antaŭlonge, kaj mi estas ege parolema, ege ekstraverta persono. Jes, do, mi pensas, ke estus la plej bona, la plej granda, la plej memora avantaĝo en mia vivo. La gajnonto. Saluton, mi estas Kato kaj mi havas 20 jarojn. Mi lernis Esperanton pasintjare. Partopreni Esperanto Senlime ŝajnas freneza aventuro kaj mi ŝatas freneziĝi. Ankaŭ mi volas gajni ion en mia vivo. Bonvolu, elektu min. Multaj kisoj. Saluton. Mi estas Adamo. Mi ne parolas Esperanton, sed mi ŝatas multe vojaĝi. Senpage. Saluton, kiel vi fartas? Saluton, mi estas Rafał. Kaj mi estas Adrian. Kaj ni kune kandidatiĝas por la vojaĝkonkurso, ĉar ni amas Esperanton kaj ni amas trajnojn. Saluton! Mia nomo estas Fajro. Mi nun havas 20 jarojn kaj mi lernas Esperanto kelkaj semajnoj, por tio mi nun ne parolas tre bone, sed mi multe, multe volas lerni. Mi multe ŝatas ĉi tiu lingvo kaj mi pensas, ke ĉi tiu konkurso povas helpi multe por mi lerni pli rapide kaj lerni pli multe vortoj en Esperanto. Mi diras, bonvolu, elektu min. Mi multe volas partopreni. Ĝis poste. Okej, pretas la kamerao, pretas la fono. Nur bezonas ion por kapti la atenton de la juĝistoj. Mi pensas, ke via atento jam estis kaptita. Saluton, mi nomiĝas Emerson. Mi estas kantisto, komponisto, violonisto kaj ankaŭ klaŭno. Mi tre ŝatus partopreni la konkurson, ĉar mi pensas, ke estos tre amuza sperto kaj mi kredas, ke mi povas helpi igi ĝin eĉ pli amuza. Supozas, ke estos interese, mi antaŭĝojas partopreni, do ĝis tie. La sorĉa sorto. Saluton al ĉiuj! Jen mi estas Sofia el Francio. Mi jam estas granda vojaĝanto. Mi laboras sur ŝipo, sur la maro. Eble nun estas la tempo por surtera vojaĝo. Mi estas nova en la Esperanta mondo kaj mi ne konas multe da homoj. Mia naskiĝtago okazos dum la vojaĝkonkurso kaj estas la sama naskiĝtago kiel Esperanto. Mi estus feliĉega celebri tiun festo kun vi. Do, ĝis baldaŭ, mi esperas. Ĝis! Salutegon, mi estas Jentel Ros. Je via servo por espereble ridigi, sed verŝajne enui vin. Nu, mi ŝatas esperantumi, vojaĝi, vagadi, kaŭsumi. Mi esperantiĝis antaŭ preskaŭ unu jaro, dank' al la filmo Incubus de Leslie Stevens. Malnova, mezbona artaĵo pri esperantparolantaj, aŭ preskaŭ, demonoj kaj aliaj sorĉaj frenezaĵoj. Kaj se tio sukcesis konvinki min, ni bezonas pliajn fuŝetajn aŭdvideoaĵojn por allogi amikojn al nia verda pentagramo. La ceteron de nia sorto vi ja spektos baldaŭ. Jam temp esta. Nun ke vi konas la homojn, ni povas ekiri al la centra stacidomo. Esperanto Senlime komenciĝas. Ni estas ĉi tie en Roterdamo por la unua granda ludo de tiu ĉi vojaĝo. Tiu ĉi urba bicikla ludo havas maksimume unu ponton kaj unu tunelon. Do, se vi kapablas bicikli litovan monteton, vi kapablas bicikli en Roterdamo. La plej alta monto en Litovio havas 200 metroj. Ne, ne, estas 300, ĉu ne? Preskaŭ 300 metroj sur la maro. Sed ni ne estas de Litovio, ni estas de Nederlando. Ĉi tie vi vidas la preparadon de la unua ludo en Roterdamo. Do, kiel vi vidas, ĉiuj jam havas biciklojn kaj komencas tradekumi, kaj tuj ni komencos Esperanto Senlime. Do, mi tute ne scias kion fari, sed mi komencis fari tiun mapon en Google Maps, ĉar mi pensas, ke ni uzos tion. Kion ni faru unue? Kio estas la plej facila por fari? Ĉu ni iru al tiuj tri kaj provu? Ŝajnas kiel bona ideo. Mi kredas, ke jes. Ĉar ili ankaŭ estas tuj apudaj, do. Simple prenu tion. Bone. Fekan. Okej. Do, ĉu tio estas la plano, ke ni biciklos al 90 kaj 11? Por mi bonas. Ja. Jes, bone, bone. Ĉu oni bezonas aliajn teamojn? Ne, por tiu tri ne, do ni estas sendependaj, kaj poste ni povas aliĝi kun la Jordi, kiu simple alvokos katalane kaj ĉio estas solvita. Ne krokodilu! Vi estas ĉi tie. Jes. Ĉi tie. Kaj mi ne pensas, ke unu estas bone. Mi pensas, ke multaj homoj iros al tio, ĉar ĝi estas proksima. Ni tuj komencos la defion, la unuan defion, fakte. La teamo ruĝa kaj la teamo Adrian. Malhelverda. Vi volas fari ian defion kune? Kiun vi pensas? Eble tablotenison? Estas la sepa defio, konstruaĵo de iu ponto en la ponto, se ne ŝanĝas viaj planoj. Ni fakte ankoraŭ ne havas planojn. Ĉu vi faros taskon kun alian grupon? Ni jam interkonsentis fari la defion. Perfidulojn! Bone, ni tuj komencos. Esperanto Senlime nun komenciĝas. Ni estas en Roterdamo, antaŭ la granda centra stacio. Vi havas iom malpli ol 4 horojn, ĝis la 18-a por reveni ĉi tien. Estas 42 poentoj por kolekti. Vi povas kolekti maksimume ses. Memoru, ke por kelkaj ludoj vi devas kunlabori. Unu defio donas duoblajn poentojn, du defioj poste ricevos voĉdonojn en Jutubo, la Sablaj Kosteloj kaj Eurovido. Kaj por tri defioj vi devas trovi ni, la organizantojn, ĉe la Kubaj Domoj, ĉe la Sablaj Kasteloj kaj ĉe la urboludo en la preĝejo. Do, se vi ĉiuj pretas, eksidu sur viaj bicikloj, kaŝu viajn kameraojn aŭ tenu ilin, se vi povas bicikli kun kamerao. Senlimaj partoprenantoj, ĉu vi pretas? Ĉu vi pretas? Do, ek! Ĉi tie, ĉi tie, ĉi tie. Kaj nun maldekstre? Jes. La ruĝa teamo kaj la beluloj tuj haste iras al la ponto por fari defion kune. Intertempe, la gajnontoj plendas. Estas perfiduloj. Estis perfiduloj, jes, ni volis fari ion ponton kun alia grupo, kun Rafał kaj Adrian, kaj ili jam estas kun alia grupo, foriris kun alia grupo. Do kion ni faru nun? Kion ni faru nun? Kanti, eble kanti. Ni kantu. Ni kantos. Do, ni iras. Fek. Mia mapo rompiĝis. Ĉu ni iras bone? Jes, mi pensas, ke jes. Do, ne ĉiuj biciklas tuj rapide. Ŝajnas, ke homoj strategumas daŭre. Estas multe da strategiumado por tiu ĉi ludo. Do, ni eksciis la aldonaj reguloj. Ni povas gajni maksimume ses poentoj. Mi planis ĝin tiel, ke homoj devas kaj konkuri kaj kunlabori por esti sukcesaj. Do ne temas simple pri kiu estos la plej rapida biciklanto. Temas pri kiu bone planas sian vojon kaj bone kaj tempo-efike faras la defiojn. Ni ne povos. It's for you? No. I'm sorry, it's mine. But it's Enis, not yours. Can I? Do, Jaime, kion vi volas fari? Mi volas fari la biciklotunelo. Kaj pri kio tio temas? Ni devas iri al Maastunnel, kiu estas tunel per bicikloj. Can I? No, no, sorry, no. Why? You have to pay for that, sorry. I'm gonna pay. How much you need? Kelkaj defioj vere dependas de la talento de partoprenantoj. Mi supozas, ke iuj el ni povas pli bone kanti Eurovidan kanton ol aliaj. Iuj eble estas grandegaj talentoj pri konstruado de sablokasteloj. Sed aliflanke kanti La Esperon, tion ĉiuj ja kapablas. Iras forta vo. Jo. Jo, jo, jo. Via plej ŝatata teamo. En la mondon venis nova. Ĉu ni fine iros al tunelo por bicikloj? Jes. Bone. Ĉu vi ne pensas, ke tio estas tro danĝera? Mi ne volas morti irante al tiu tunelo. Eble. Ni vidos. Ni vidos. Bone, ni vidos, jes. Mi esperas, ke ne. Bone, mi gvidas mian teamon kaj la teamon de Severia al la ponto. Kaj mi pensas, ke jen ĝi. Do ni alvenis. Saluton! Saluton! Ni estas la teamo de la sorĉa sorto, kaj ni estas jam perditaj, do ni vidos, kian sorton atendas nin en Roterdamo por nia unua defio. Kaj nun ni devas trovi kion fari kaj kien iri, fakte, ĉar ni ne tro scias. Do nun ni estas ĉe la flago. Do la unua estas la plej proksima. Jes. Eble estas la bona momento por vidi kun alia teamo, se ili volas fari ion kune, jes. Ion kune. Ĉu la violoj? Okej, saluton, mi iris en la ponto 6, 6, jes. Estas Emerson. Saluton, Emerson. Ah, iris, iris! Ah! Tuj malantaŭ Fajremo biciklas la bierknaboj, kiuj verŝajne devas ŝanĝi sian strategion. Ni ne povas vidi, eble oni povas vidi. Emerson ĵus preterpasis nin, do ni devas iom ŝanĝi niajn planojn. Ili estas jam antaŭ ni, do verŝajne ni ne estos la unuajn, kion sukcesos. Eble ni komencu per la defion, kion oni nur unufoje povas fari, por ke eble la aliaj... Negoci, negoci. Negoci en Markthal. Do ni iru al Markthal. Ni iru al Markthal. Ĉu vi sekvus nin? Ne mortigu. Por Esperanto, mi ĉion faru. Ja. Ni havas grizegan tagon hodiaŭ. Malbonan veteron. En Suda Eŭropo ni havas iom pli bonan veteron. Homoj de la nordo ne scias tion. Ni almenaŭ povas ĝui tio sen morti pro varmeco, ĉar en Barcelono ni mortus pro varmeco, kaj danke al Dio ĉi tie ne. Tamen estas iom malvarme. Ek. Do, ni alvenis, kaj ni devas fari la homan ponton. Ĉu vi scias, kiel fari homan ponton? Mi eĉ ne scias, kio ĝi estas. Fluga jogo. Aera jogo. Do, sub la ŝultroj, ĉu ne? Unu homo. Jes. Do. Bone. Jes, vi jes. Registru, vi staru kaj mi iros supren. Bone, bone. Ni iru vidi la violoj. Por eble fari defion kun ili. Saluton, violoj. Saluton, violoj. Ĉu vi jam havas specifan planon? Ne. Ni nun strategias. Venis alia teamo. Saluton. Ĉu vi ŝatus fari ion kune aŭ fari, ĉu estas la homa ponto, ke ni devas fari kune kaj ion kantado, mi kredas. Jes. Mi pensis, ke la komenco estas la bona momento por fari. Kaj ĉiuj jam foriris kun plano. Salaton, saluton. Ek. Do, ĉu vi ankoraŭ vidas na Emerson? Fakte, ĉu oni rajtas uzi na kaj ri dum la vojaĝkonkurso, aŭ ĉu tio estas malpermesita por la, ke estas malbona Esperanto? Mi pensas, ke Frans Kruse ne spektas la vojaĝkonkurson. Poste do, proksime al la 7 estas la 8. Kio estas la 8? Estas fotu flagojn, ĉar la 1 mi supozas, ke jam ĉiuj estas proksime al ĉi tie, do verŝajne homoj jam iris. Estas La Espero, sed certe homoj jam iris kaj ni ne scias ni povas kanti La Esperon, do. Do jes, kial ne la ponto? Fakte, du sube kaj unu sur, ĉar alia devas foti. Jes. Ni provas fari la homan ponton. Jen la ponto kaj la ponto de homoj. Mi registras vin, mi registras vin, ĉio estas bone videbla. La ponto estas videbla, kaj la homa ponto estas videbla. Faru la foton. Bone, tuj. Mi faris plurajn. Bone. Bone. Do sendi al la grupo. Fajremo kaj la Bierknaboj direktiĝas al la sama punkto por aĉeti aĵojn en la bazaro. Do ni vidos, kiu atingos ĝin unue. Dumtempe, Jojo iras al la tunelo por bicikloj. Ni estas biciklante nun al la tunelo. Mi ne scias, ĉu ĝi estos danĝera, tamen estas ege malfacile iri bicikle en Roterdamo. La Violaj Kateidoj kaj la Sorĉa Sorto apenaŭ komencas antaŭeniri, 10 minutojn post la komenco de la ludo. Ŝajne, ke ni havas teamon de du teamoj. Do, ni nun volas fari la okan defion, kaj mi devas skribi al Roĉo kiajn flagojn, kiaj flagoj por defio ok. Ni ĵus faris la homan ponton kaj ni adiaŭas la alian grupon. Jes, kaj mia telefonregistrilo rompiĝis jam. Jes, rigardu. Do, li devus stabilizi la poŝtelefonon, sed ne faras tion nun. Eble li ne ŝarĝis fakte. Nu bone, ni vojaĝas al biblioteko, ĉu ne? Jes. Mi ŝatas bibliotekojn kaj bazarojn kaj tio ĉi estas la plej bona. Dankon, ĝis! Do, ĝis poste. Ni daŭre havas teamon ĉi tie, kaj ni havas teamon ĉi tie. La Violaj Kateidoj trovis grupon de skoltoj, kaj anstataŭ fari la defiojn de la urbo, ili decidis fari la defieton "Ĉu vi iam aŭdis pri Esperanto?" Kaj ni rakontos pri Esperanto en la angla. Dume, Fajremo havas malfacilaĵojn por trovi la enirejon de Markthal. Tio estas Markthal? Tio ne estas. Lasu min vidi la mapon. Mi filmas. La mapon? Jes. Tio? Bone, ni ricevis la liston de la flagoj. Estas Birmo, Ganao, Gvineo, Litovujo kaj Senegalo. Bonŝance mi konas ĉiujn tiujn flagojn, do tio estos facila. Okej. Ni iru! Fek! Ni devas serĉi por Hua Nan Hong. Kaj tio estas Hua Nan Hong, ne? Iru rekte kaj poste mi ne scias. Mi bezonas la mapon de Telegramo. Mi ne komprenas. La plej malfacila parto estas kompreni. Ah, okej. Okej. Jes. Mi bezonas trovi kiuj kostas same. Same, jes. Ah! Vi estas tro malfrua. Ĉu vi estas... Serie? Ili jam prenis. Tio estas por unu? Jes, por unu. Oh, jes, ĉi tie. Ah, do ili estas en alfabeta ordo. Estas Birmo. Jes, do pli, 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 pli. Oh ne, Birmo estas Myanmar en la angla, do poste Ganao. Ni veturis tiom longe, kaj mi pensas, ke ni estas nun en Ĉinio. Ĉu ni estas en Ĉinio, Jaime? Ĉu ni fine alvenis ĉi tie? Eble, mi ne scias. Do ni faris tion unue, ĉar ni sciis, ke tio nur estas unufoje farebla. Kaj ni vidis vian grandegan hararon en la horizonto sur la biciklo, kaj ni pensis: "Fek, Emerson iras al la sama direkto." Mi devas iri pli rapide. Ganao, do estas C, ĉar estas Kostariko, estas D, E, F. Jes, jen Ganao. Ĉu vi povas skribi en la interreto Ganao, ĉu estas? Ganao. Do. Ĝis poste. Ĝis poste. Gana flago. Jes, do estas tiu flago. Oh. Ĉu tiu foto sufiĉas? Jes, mi pensas jes. Do, bone. Do la venonta flago estas Gvineo. Kuru, kuru, kuru. Tio estas la Gvineo. La venonta estas Litovujo. Jes, vi bezonas biblioteko centrala. Do, mi provas fari la defion, sed ni havas iom da problemon. Ni ne scias, kiel ni povas ŝlosi la biciklojn, do mi iros al la bazaro kaj serĉos por objektoj kaj Manhildito restos ĉi tie kaj... Do vi provu ŝlosi la biciklojn kaj provi min ankaŭ. Do mi iras al la bazaro kaj mi serĉos por objektoj. Do ĝis. Jaime, ĉu nun ni iras bone? Ĉu vere? Ĉu vere? Jes. Ĉu? Jes. Mi ne scias, ĉu mi fidas vin. Estas Latvio, estas Liechtenstein. Jam estas Pollando. Kio okazis ĉi tie? Ne, tio estas Litovujo. Okej. Bone. La venonta estas Senegalo. Okej. Justa bone. Ĉu vi jam estis en la biblioteko, kiel vi... Mi ne scias, ĉu ni rajtas diri? Jen, vi rajtas diri. Rajtas multege. Diru, diru. Central. Ho ve, mi ne sciis, ke ili havas tiun flagon. Serĉu tiun flagon. Ah, jes. Se vi mortigas min, estas kontraŭ la reguloj. La bierknaboj estis pli rapidaj kaj gajnis la poenton en Markham. Ambaŭ teamoj planas iri nun al la biblioteko. Kiu estos pli rapida ĉi-foje? Ho, tio estas... Jes, estas ĉi tio. Eble ni lasas tie ĉi? Per flugiloj de facila vento, nun de loko flugu ĝi al loko. Tute ne estas vento, kaj tio ne videblas, ke estas flago de Birmo, Birmao. Sed tio estas, mi estas certa. Ĉu ni alvenis? Eble jes, eh? Vidu, vidu. Do, unue mi pensas, ke mi devus trovi ion, kio estas ege malmultekosta. Kaj mi ne scias, de kio komenci, ĉar estas tiom da aferoj ĉi tie, kaj tiom da homoj. Kaj kion mi devas trovi estas kvar objektoj, kies suma valoro estas malpli ol 1 eŭro. Bone, kaj la lasta flago estas Senegalo, kaj ni trovis ĝin. Sed ankaŭ malfacilas foti, sed tio ja estas Senegalo. Jes, ni havas ĉiuj. Do mi sendas tion al organizantoj. Mi estas tuj apud ia ĉina bazaro. Eble ĉi tie mi povus trovi multe da nemultekostaj objektoj. Mi eniras. Saluto! Mi estas... Krida, krida. La Tunen. Mans Tunen. Ĉu vi volas iri unua? Iri, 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 iri. Ne alglavo songon soifanta, ĝi la homan tiras familion. Fakte, mi ĵus trovis senhejmul-pakaĵoj, sed ili estas tro kostaj. Mi daŭrigas la serĉon. Ne ŝercon, la serĉon. Ni fine alvenis al la Maastunnel kaj ni devas trapasi ĝin. Diru ion. Kien? Diru ion. Jes. Al la monde eterne militanta, ĝi promesas sanktan harmonion. Do, ni pensas, ke ni faris la okan defion, kaj nun estas tiuj tri defioj apud unu la alia. Do eble negoci en la bazaro estas sufiĉe facila. Jes. Bone, ni iru. Mi revenas de la bazaro, do ĵus aliaj du teamoj kaptis la... Antaŭe, do ni ne eblas kapti ĝin plu. Ni daŭrigas la defion, ni iru al bibliotekon, ĉu ne? Jes, ĉar vi volas iri. Bone, ĝis. Central Library. Oh, that's here. Oh, it's here. Yeah. Really big building. This one. Yeah. Okay. Yes. Do we enter from here? Yeah, this is the entrance, like, over there. Okay, thank you, thank you so much. Bye-bye. Okay, iru, iru. Ah, rapide, rapide, rapide. Yay! Do kio estis la ideo nun? Eble nun ni povas trairi la tunelon, Maastunnel, per biciklojn. Ni devas serĉi la tunelojn nun kaj iri. Kio vi pensas? Jes, tio estas Bonan ideon. Tio estas bonega ideo, la plej bona ideo, kiun mi aŭdis hodiaŭ. Post iom da serĉado kaj rondirado, Fajremo finfine trovis la bibliotekon, kiu fakte troviĝas tuj antaŭ la bazaro, en kiu ili ĵus estis. Mi povas? Bone. Jes. Libro kun nome Esperantista. Jes. Tio estas. Tio ne estas libro. Ne. Ni jam trapasis la tunelon, estis iom malfacila, kaj nun ni estas en la maro aŭ rivero. Mi ne scias, kio la fek estas tio. Silentu. I'm sorry. Do you speak English? Can we find somewhere books in Esperanto? No, we don't have. Okay. Do bedaŭrinde, iu faris jam la naŭan defion, kaj ni ne plu rajtas fari tion. Do ni faru 10, verŝajne. Maldekstre, maldekstre. Bone. Do, ek al la biblioteko. Traŭma. Traŭma? Ĉu vi pensas, tio estas bona? Traŭma. Traŭma. Kio estas signifiko? Tra. Ah, jes. Mi trokas fotografio. Jes. Por vidi, ĉu ĝi estas maro aŭ rivero, eble ni devos gustumi la akvon, kaj se ĝi gustas kiel salo, estos maro, kaj se ĝi estas dolĉa, eble estas rivero. Do ni lasos niajn biciklojn ĉi tie kaj ni iras al la biblioteko, kiu espereble estas proksima de ĉi tie. Atendu al la grupon. Jes. Jes, fotografio. Defio. Kiu defio? Kiu defio? Tio funkcias. Mi ne scias. Do, estas sufiĉe malfacila. Ni devas sendi la numeron ankaŭ, ĉu ne? Traŭma. Mi sendis? Ne, ni devas sendi la numeron ankaŭ. Ah! Estas tro malfacila bloki tiujn biciklojn, do ni decidis, ke unu persono restos ĉi tie kaj nur mi iros al la biblioteko. Ek. Jes, estas la 10. 10? 10. Ah, okej. 10. Jes? Jes. Jej! Mi sendis. Ĉu alia eble? Kvar. Mi tute ne scias, de kie mi povas eniri la bibliotekon. Ah, ne, ĉi tio estas Ĉu vi pensas du por du? La bierknaboj alvenis unue, sed bonŝance por Fajremo, la defio estis dufoje kaptebla. Por du teamoj. Okej. Nun havas poenton. Ili jam faris tion. Ne eblas. Ne eblas fari tion. Ni denove devas trapasi la riveron, aŭ mi ne scias, kie ni iras. Eble ni faros defion unu kaj tri, kvar, mi ne scias. Ni iros al unu parko. Bone. Jes, ni tien iru. Ni vojaĝis al la biblioteko, sed alia teamo ankaŭ kaptis tiun defion, kaj ni vidis tiun belegan sablokastelon, kiun certe ni faris, ĉu ne? Ĉu vere? Jes, ni faris la Ĉu vi scias, kiel oni eniras la tunelon? Tio fakte tute malfacilas. Jes, mi ne scias. Brava demando. Eble mi ne povas. Carlos, ĉu la defio, kiun vi donas, estas libere? Ĉar ni provis fari du defiojn kaj ili estis kaptitaj. Kie ni estis survoje. Do, ni tuj atingos vin. Jes, jes. Do, ĝis. Ni iras al Karlo. La 10-an defion, do kubaj domoj. Kiel skribi tion? Oh, okej. Do ni iru tien. Estas tie kaj dekstre. Kiel eniri la tunelon? Jes, la tunelo estas ĉi tie. En tiu direkto. Jes. Vi devas iri al la lago. Jes. Al la lago. Kaj iri en la lago. Jes, jes, jes. Eniri la lago. Ĉu ni fidas vin? Kaj spagetoj. Ni faras la defion kaj estas alia grupo, kiu ankaŭ atingis. Ĉu estas nur unu loko por tio ĉi? Estas tri lokoj ĉi tie. Estas tri lokoj. Do, vi havas? Kaj estas la tria grupo. Ĉu ni estos tro malfrua? Ne, ne, ne. Bone, do ni serĉis tion longe, sed tiuj estas la kubaj domoj. Vi devas rekrei la kubojn. Do, ni provu. Kion ni rekreu? La kubojn. La kubojn. Do, vi ricevas tion, se vi rompas, ankoraŭ estas pli, ke vi povas rekrei la kubojn uzante je spagetojn kaj marŝmalo. Okej? Bone. Kiu estas la kuboj? Tion? Ne. Kio la fek? Kio la fek? La videon? Jes. Kiamaniere vi eniris? Ni estas tre rapidaj kaj inteligentaj. Ugne. Tiuj kuboj, kiuj estas ege klaraj simbolo de Roterdamo, ne demandu al mi kiel, do mi ne estas arkitekto, sed mi havas guston. Jordi pravis. Tie kaj Mi tute ne fidas ilin. Kaj Sed ni iru, ni iru, ni provu. Kaj trapasi la riveron. Kio estas nia elekto nun? Kion vi donas nin, se ni ne mensogas vin? Ni parolos morgaŭ pri tio. Kaj vi povas preni la marŝmalon ĉi tie ankaŭ. Okej. Por kunigi. Bone. Do, se estas ege aĉa, mi konsideros, ke vi ne sukcesis, sed... Provu, provu. Do ni provu, kaj ĝis baldaŭ. Ĝi ne devas kapabli stari sole, ĉu ne? Ne, vi povas ne preni necesas. Fakte pli da ili, se vi bezonas. La ludo komencis antaŭ 30 minutoj kaj ni daŭre havas teamon, kiu ne vere antaŭeniris. Mi vere scivolas, kio estas iliaj planoj. Do, jen la sorĉasorto. La sorto ne estas tiom bone konita. Do ni estas nun en la Erasmus-ponto, kie ni volis fari defion, sed unue ni perdis nian teamanon, la violoj. Kaj kiam ni alvenis tien, ni malkovris, ke unu teamo jam faris la defion. Jes. Sed ni preskaŭ rompis nian biciklon, ni preskaŭ faris akcidenton, do, sed ni vivas. Kaj nun ni iras foti flagojn, eble. Ni provos. Kiu havas nastupon? Kia estas via plano, Mangildas? Fari fondon de tiuj ĉi dolĉaĵoj kaj poste fari ion similan kun la arkitekturo ĉi tie. Do kion mi faru? Helpu, vi trovu rektanguloj kaj dividigu ĝin, ke li estus pli simila el kuboj. Bone, bone. Kio la fek, kio estas en lifto? Ĉu ili pravas? Ili povas pravi, jes. Oh, nun mi estas ege ekscitita pri la lifto. Ankaŭ mi. Ĉu vi jam Estos la unua foje? tunelo en mia vivo, vere. Wow. Saluton. Mi helpos. Dramo, kiom da dramo. Do, kio la fek? Ĉu mi daŭre havu la mikrofonon? Aperis danĝera Jaime en la mezo de ĝangalo. Fajremo, la bierknaboj kaj la ruĝa teamo strebas konstrui la kubojn. La nazo de Michael subite eksangis, do li ne povas helpi sian teamon. Kiu la fek? Kio okazas? La gajnontoj trovis la lifton, kiu espereble alvenigos ilin al la tunelo. Nur tri teamoj povas gajni poenton en tiu ĉi defio, sed nun la ludo iĝas eĉ pli interesa, ĉar alproksimiĝis kvara teamo, kiu subite aliĝas al la konstruado. Tio estas ĉio ĝis nun. Memoru ŝati, komenti kaj kundividi la videon al ĉiuj viaj amikoj. Abonu la kanalon de Tejo Esperanto por pliaj videoj de Esperanto Senlime. Manĝu legomojn, trinku akvon kaj ne forgesu la akuzativon. Ĝis la venonta!